Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni, Syarah Kitab Tauhid jilid ketiga. Larangan berprasangka buruk, suudzon, bersangka buruk terhadap Allah. Bab yang ke-58. Yazunnuna billahi gharul haqq zannal jahiliyati yaquluna hal lana minal amri min syai' qul innal amra kullahu lillah. Larangan berprasangka buruk terhadap Allah. Yazunnuna billahi gharul haqq zannal jahiliyah yaquluna hal lana minal amri min syai' qul innal amra kullahu lillah. Oleh Dr. Firanda Ad-Dirja. Firman Allah SWT, yazunnuna billahi gharul haqq zannal jahiliyati yaquluna hal lana minal amri min syai' qul innal amra kullahu lillah. Mereka berprasangka yang tidak benar terhadap Allah. Yazunnuna billahi gharul haqq, seperti sangkaan jahiliyah, zannal jahiliyah. Mereka berkata, apakah ada bagi kita suatu hak campur tangan dalam urusan ini? Hal lana minal amri syai'. Katakanlah sungguhnya urusan itu seluruhnya di tangan Allah. Surah Al-Imran ayat 154. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayu'adzib al-munafiqina wal-munafiqat wal-musyrikin wal-musyrikati az-zannina billahi ghayra az-zannina billahi zanna as-saw' 'alaihim da'iratus saw' wa ghadiba Allahu 'alaihim wa la'anahum wa 'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Dan supaya dia mengazab orang-orang munafik laki-laki dan orang-orang munafik perempuan, dan orang-orang musyrik laki-laki dan orang-orang musyrik perempuan yang mereka itu berprasangka buruk. Az-zannina billah, berprasangka buruk terhadap Allah. Zanna saw' dah, buruk lah. Dan Allah memurkai dan mengutuk mereka serta menyediakan bagi mereka neraka jahannam. Alaihim da'iratus saw' wa ghadiballahu 'alaihim wa la'anahum wa 'adda lahum 'adzab wa 'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Dan Allah murka dan kutuk mereka serta menjadikan bagi mereka neraka jahannam, dan neraka jahannam itulah seburuk-buruk tempat kembali. Surah Al-Fatah ayat ke-6. Ibnu Qayyim dalam mentafsirkan ayat pertama mengatakan prasangka di sini maksudnya adalah bahawa Allah SWT tidak akan memberikan pertolongannya, yang tidak memberikan kemenangan pada Rasulnya. Dia sangka buruk lah dah. Tidak akan beri pertolongannya kepada Rasulnya, dan bahawa agama yang beliau bawa akan lenyap. Tu sangka orang-orang munafik ke apa lah tak. Dan tak ditafsirkan pula bahawa apa yang menimpa beliau bukanlah dengan takdir, ketentuan dan hikmah kebijaksanaan Allah. Ini nampak tak? Tak nampak dah hikmah takdir Allah ke apa ni. Dah kira Nabi-Nabi macam nampak nak kalah ke apa kira. Tak tahu lah gitu, anggap sangkut yang buruk je. Jadi prasangka di sini ditafsirkan dengan 3 penafsiran. Pertama, mengingkari adanya hikmah Allah. Yang kedua, mengingkari takdir Allah SWT. Yang ketiga, mengingkari bahawa agama yang dibawa Rasulullah akan disempurnakan, dimenangkan oleh Allah atas semua agama. Jadi tiga perkara dah. Ingkar hikmah Allah, ingkar takdir, ingkar agama akan disempurnakan, dimenangkan oleh Allah. Inilah sangkaan buruk yang dilakukan oleh orang-orang munafik dan orang musyrik yang terdapat dalam surah Al-Fatah. Perbuatan ini disebut dengan prasangka buruk kerana prasangka yang demikian tidak layak untuk Allah Jalla lahu dan tidak patut terhadap keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu taala, tidak sesuai dengan kebijaksanaannya, pujinya dan janjinya yang pasti benar. Oleh kerana itulah, barang siapa yang berprasangka bahawa Allah Jalla lahu akan memenangkan kebatilan atas kebenaran, disertai dengan lenyapnya kebenaran, atau berprasangka bahawa apa yang terjadi ini bukan kerana qada dan takdir Allah, atau mengingkari adanya suatu hikmah yang besar sekali dalam takdirnya, yang dengan hikmahnya Allah berhak untuk dipuji, bahkan mengira bahawa yang terjadi hanya sekadar kehendaknya saja tanpa ada hikmahnya, maka inilah prasangka orang kafir, yang mana bagi mereka indah neraka wail. Dan kebanyakan manusia melakukan prasangka buruk kepada Allah Jalla lahu, baik dalam hal yang berkenaan dengan diri mereka sendiri ataupun dalam hal yang berkenaan dengan orang lain. Bahkan tidak ada orang yang selamat dari prasangka buruk ini, kecuali orang yang benar-benar mengenali Allah, asma Allah dan sifat-sifatnya, dan mengenal kepastian adanya hikmah dan kemestian adanya puji bagi Allah sebagai konsekuensinya, sebagai akibatnya.
Maka orang yang berakal dan yang cinta kepada dirinya sendiri hendaklah memperhatikan masalah ini dan bertaubatlah kepada Allah serta mohon maghfirah keampunan kepadanya serta atas prasangka yang buruk yang dilakukannya terhadap Allah Jalla lahu. Sangka buruk Allah tak berkenan dengan tak betul lah. Dan orang Islam nampak kalah ke apakah dia hikmah, boleh Palestin kau kafir kau ada hikmah dah. Ada benda yang Allah hikmah di sebaliknya. Apabila anda sedikit siapa pun orangnya, pasti akan anda dapati pada dirinya sikap menyangkal dan mencemuhkan takdir Allah. Dan mengatakan hal tersebut semestinya begini dan begitu. Ada sedikit sangkalannya dan ada juga yang banyak. Dan silakanlah periksalah diri anda sendiri masing-masing. Apakah anda bebas dari sikap tersebut? Tak bersyukur. Maksudnya kalau gini-gini, kalau tak kerja sini ke macam-macam lah. Fa'an tanju minha tanju min zi azimatin illa fa inni la ikhalaka najian. Jika anda selamat dari sikap tersebut, maka anda selamat dari malapetaka yang besar. Jika tidak, sungguhnya aku kira anda tidak akan selamat. Tak selamatlah kalau ada sangka buruk pada Allah. Pada dua ayat di atas, iaitu surah Al-Imran ayat 104 dan surah Al-Fatah ayat ke-6, Allah Jalla lahu menyebutkan 3 penamaan prasangka buruk terhadap Allah. Pertama, prasangka tidak benar. Yang kedua, prasangka jahiliah. Yang ketiga, prasangka buruk. Ketiga penamaan ini memiliki makna yang sama, iaitu berprasangka buruk kepada Allah dengan prasangka yang tidak patut, tidak pantas, tidak patut dengan maha kesempurnaan Allah SWT. Hal ini dilarang oleh syariat. Kita tidak boleh berprasangka buruk kepada Allah Azza wa Jalla dalam segala hal dan merupakan bahagia dari ibadah adalah berprasangka baik kepada Allah Subhanahu Taala. Pada ayat pertama, Allah Taala mengatakan bahawa orang munafik berprasangka kepada Allah Jalla lahu dengan prasangka yang tidak benar. Mereka mengatakan, apakah kami tidak memiliki pengaturan sedikit pun? Maksudnya, jika mereka kaum munafik yang mengatur peperangan, maka kaum muslimin tidak akan kalah dalam peperangan. Perang contoh perang Uhud lah. Jadi kalau Abdullah bin Ubay ikut buah kata-kata dia, cadangan dia kan, kira benar lah. Maka Allah SWT menjawab mereka dengan mengatakan bahawa semua keputusan tersebut adalah di tangan Allah SWT juga. Ibn Qayyim rahimahullah ketika menjelaskan tentang prasangka buruk kepada Allah Azza wa Jalla, beliau menjelaskan dengan penjelasan yang sangat panjang yang dinukil oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam kitab Tauhid secara singkat. Ibn Qayyim menjelaskan penjelasan tersebut dalam kitabnya Zadul Ma'ad ketika menyebutkan tentang faedah-faedah dari perang Uhud. Walaupun sekali tengok macam nak kalah lah, tapi ada faedah yang besar dan ada hikmah yang besar. Rujuk Zadul Ma'ad juzuk ketiga muka surat 213. Beliau menyebutkan contoh-contoh dari prasangka buruk kepada Allah Jalla lahu yang tidak pantas, tidak patut bagi kita untuk melakukan hal-hal tersebut. Kunci agar seorang tidak berprasangka buruk kepada Allah Jalla lahu adalah ia mestilah meyakini akan maha sempurnanya Allah SWT, iaitu Allah Azza Jalla maha melihat, maha mengetahui, maha mendengar dan yang lainnya. Dan di antara kesempurnaan Allah SWT yang sangat penting untuk diyakini adalah Allah SWT maha hikmah atau maha bijaksana lah. Dalam Al-Quran Allah SWT banyak menyebutkan wahwal azizul hakim, dan dia yang maha perkasa dan maha bijaksana. Surah Ibrahim ayat keempat. Seorang jika telah meyakini hal itu, maka tidak mungkin ia akan berprasangka buruk kepada Allah SWT, sebab ia tahu bahawa Allah SWT akan meletakkan sesuatu pada tempatnya. Allah maha adil dan maha bijaksana. Jika Allah SWT melakukan sesuatu, pasti Allah lakukan yang terbaik dan terbenar, sebab Allah SWT yang mengetahui segala-galanya. Terkadang jika terjadi suatu peristiwa, kita tidak mengetahui apakah hikmah dari peristiwa tersebut. Akan tapi tetap juga kita mestilah meyakini bahawa pasti ada hikmah di sebalik peristiwa yang berlaku tersebut. Sebab Allah SWT adalah maha bijaksana, maha bijak. Allah SWT memiliki hikmah-hikmah yang tinggi dan sempurna. Oleh kerana jika kita tidak mengetahui hikmah dari suatu peristiwa, maka kita tidak boleh berprasangka buruk kepada Allah SWT. Kerana banyak hal yang kita tidak mengerti, kita tak faham, tidak tahu, sebab ilmu kita tidaklah sampai kepada ilmu Allah SWT. Contoh logika yang dapat memberikan pendekatan pemahaman terhadap perbezaan ilmu Allah SWT dan ilmu makhluk. Seorang ayah yang ingin menyunati anaknya yang masih berusia 4 tahun sunatnya, dia akan kesulitan memberikan penjelasan pada anaknya agar mahu disunat. Mahu sunat inilah jawi sunatnya. Maka si ayah menjelaskan pada anaknya tujuan dan hikmah
Jadi sunat secara ilmiah bahawa sunat itu untuk kesihatan, kemudian sunat itu adalah syariat Islam dan yang lain-lainnya, macam-macam bi alasan nak pujuk anak dia. Maka terjadilah si anak tidak akan mengerti penjelasan tersebut, tak payah juga. Sebab otak anak tersebut belumlah boleh lagi atau belum sampai lagi untuk boleh memahami hal tersebut dah. Sain kau gapo kau pelik-pelik huraya tak payah pasal dah. Maka cukuplah bagi si ayah menjelaskan dengan penjelasan yang sesuai dengan pemahaman anak sahaja, misalkan mengatakan pada si anak, jika kamu sunat jari tu, maka buai kuluk dah. Maka ayah akan memberikan kamu hadiah pada dah. Maka anak akan faham dan akan menerima untuk disunatkan. Pada dah. Untuk cerita saintifik ke apa tak perlu dah. Pasal otak je setara tu dah. Contohnya, seorang jika berubat kepada seorang doktor, maka di akhir pemeriksaan ia akan diberikan resep obat oleh doktor yang terkadang tanpa memberikan penjelasan secara detail dari fungsi obat-obat tersebut. Akan tetapi orang tersebut akan tetap meneruti dengan menebus obat-obat tersebut, kemudian mengkonsumsinya, menggunakannya tanpa memahami dengan jelas fungsi dari obat-obat tersebut. Jadi kita jumpa doktor ke ubat ke apa, tak tahu detail. Kadang doktor kata beri ubat makan dah 3 kali sehari je. Mengapa demikian? Mengapa demikian? Kerana orang ini telah meyakini bahawasanya doktor adalah orang yang terpakar dalam bidangnya sehingga tidak perlu lagi untuk bertanya tentang fungsi-fungsi dari obat tersebut. Bila jelaskan pun boleh jadi orang ini tidak memahami penjelasan tersebut. Sebab otak orang ini tidak boleh untuk atau tidak sampai untuk memahami hal tersebut. Oleh kerananya jika Allah SWT mentakdirkan banyak hal, maka kita tidak boleh berprasangka buruk kepada Allah SWT. Setakat itu dulu dah. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika, subhanakallah wa hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.